guys, ini udah malam guys, ini udah jam 11 aku buat video. Aku tuh masih dikasih HP gitu, belum bilang, tapi aku udah sekolah, aku udah tidur ya, aku udah tidur itu, dan ibu aku juga udah tidur. Kakek aku tapi kan jualan petasan di depan ya gitu guys. Terus tuh aku nanti tuh katanya jam 12 aja itu mau dikeluarin, aku tuh pengen, terus banyak petasan kan, aku tuh pengen banget ya guys, tapi ibu aku udah tidur, gak jarang lihat. Coba aku tuh pengen kayak keluar gitu, tapi aku takut juga, aku takut aja gitu, takut. Aku tuh pengen sikat aja sih, pengen bilang ke kalian ya, kalian kalau orang tua udah tidur, kalau enggak tuh di kalian, kalau nggak kalian udah tidur tuh takut gak sih sendirian, kayak main HP aja nggak tenang gitu ya. Berarti nggak, aku di belakang bedanya, jadi kita harus gini, harus pada ke depan gitu ya. Nah tuh kan kalau gini tuh kan ada kita ya, takut. Jadi aku takut gitu, aku tuh pengen ngelanjutin besok ini, tapi tuh jalan dari tutup guys. Dengerin ya, mau lihat jendela aku belum ditutup semua tuh kan, aku takut. Jadi aku singkat aja ya, kayaknya besok aku bakal lanjutin dan bosen, tapi ya gak bilang itu masih singkat banget, gak jelas, jangan bilang gitu. Kalau aku pengen tidur tapi aku takut, jadi bye ya, kita lagi besok guys. Nanti aku buat video lanjut part 2 nya ya, ini kayaknya besok ya aku libur deh, soalnya besok tanggal merah ya guys, tanggal 1 itu merah. Oke, bye bye.